Miao lai thangka 25 December eba Christmas eba Borodin eba sal kotoni sal Jisu Kristo asaimani sal miao lai thangka tamnukha Bharat haktoro kwbangma Kerala rogo chini Christian rok bujakha tei relita khlaidi rokni mana khlaijakha amahai video footage rok nukha chini Bharat eba India angkha dharma kaisa khlainani freedom article 26 ni mote jingabo freedom jing jesapano khlaimano mane kaisa obahai je doro joto dharmono mane khlaimano tei odhikar ru nung a dharmono tui jodi kono hamya saka khilaf saka aboni bo kaisa article tongo 27-28 togo nung amani khlaikangka nung romjagi mano kokngka mose ije borok muni sungui jung tabuk tipra sangi mano wan sangi mano jesa dofani panangi mano chini kaisa dharmik eba dharma khlainani chini borok ni kaisa odhikar abo jung rijakmani bagai chini tipra sapano hindu tongmon tipra sapano musulman tongmon tipra sapano christian tongmon tipra sapano buddhist tongmon tipra sapano sikh tongmon kaisa kai nini bukhase kaham nganango jung christian kun dino hindu ni mondino thangi sbairiya jung christian kun dino mondir rogo thangi jung borokno bu togyo khlaya taklai ije 25 December mane 2025 o jung tamno ka himalay chini christian sakao akraman khlaima jung nukha te kaisa video suk nukha tamo khoroksa pujinai matilok phuljak talkao bosaka a pastorno je norni jisuni granthani bumung sadi bo abo sudu a pastor sananai liya bo saimona phiaba bo saka hingkai bo teoisa tamo hini hinjakno abo haiwan chukana ani khaka mani te kaisa tamo je Jisu Kristo bahaike asaika bo saka pavitra atmani bisingti asaika elam bagbo okokno saw Gabriel ni krokka tongmani je sorgo suwari bo Mariam na sabaika je nini ogo jala kroksa asainai kaitono je nangjakha nini surimano kaitor khanaka kaitono borok kathar dukha nini bisingtei borokno mothangnani tei phiyoknani bagai bo nini tike jare katal kroksa asairinai binimung Emmanuel hinjaknai abo kaitor chungmai bakha tongo hinmani binimung Jisu hinimung phardi hini bosao jeta phola kathar mani bisingtise a je Jisu je kaitor bo sakbai thangno kaitor bo sakbai thang Jisu ungui osungsoro phaimani ge tabu borok gobang mano a jagao a video pristam nokha je a talka chula a borok saka je bahaike jalabai tongyewi bahaike busa manei man hinai apro saw bini a proshno khaimani thik no phiaba kaitoni khlaimaya mong sakrui abo bahan buthiyo ngangkai berite selanango phiaba je Jisu asaimani hingkai abo kono ama haike jalabi buri tongmani bisingte Jisu Kristo asaya elambak phangphangkai saw norbo porinai mano tamnike elambak ni je kok thairok seijakmani kaitoni phola katharni bisingte se seijago abo ahaino hini tawan chukti ahaino porimani bisap ni tawan chukdi takhoro bukhro abo kaitoni phola katharni phan baise seijago ang musungno sanai te saglak kebono akramanta khadi janjani khlaidi kebono kebota salaidi tamukhe sungno nono ano taknai nang hindu da nanang christian da dharma khai saimia nanang hindu da khayaba saimia borok hisabe borok do taknai khorksa tongo abo chukna hawa tongo sorgo tongo bono kaitor hinjago bono ishwar hinjago bono sobrai bo hinjago bono bhagavan bo hinjago bono god bo hinjago bose sungno tagi osungsar horo jung borok se sungsara phayei bedabet nglai thango janjani muchungtei khalalai tong theba khoroksa koboi tongo a koboino cinemate borni buchago bisingo ohangkar ama hai hingsa phaigla kamo amsukno hamba